Hello, Tom and Chuck and thanks for going back to now the already harmed August and you by me the tarraingt turtar le chéile so bheadh sé éasca a dhéanamh ná bí búr faoi rud ar bith ba mé déanamh gacród céim ar céim. Níl aonhrú oribh chun rud ar bith fearfa a tharraingt. So arís ní bheadh rud ar bith fearfa déanta gomsa so ná bí búr faoi sin. Ar aonos. Má do peannaigh papir agat den curcail í lár an leathnach. Agus freisin, má táimid dul róthapa, brú ar an cnaipe sosa. An sin eile, agus an sin den dul reis an seo. Agus an sin agus eile mar sin. An sin boop, boop. Agus tar éis sin timach, sios, suas, agus trasna mar sin, mar sin. So sin manga mór agus den lína mar sin. Agus lína sios mar sin. Agus suas an seo, trasna, agus sios an seo. Agus amachchas is deach. An sin de sios mar sin. Agus sios, agus den lína suas mar sin, lína suas mar sin, lína suas mar sin. Agus den lína mar sin. An sin den rud trasna mar seo agus sios, as rud sios an seo. Agus tógabhóg é mar bí léon róibh chun rud ródheach a dhéanamh de suas, sios mar sin, agus trasna mar sin. An sin den rud arás mar sin. Agus bheadháilta bheadh rudí mar sin a dhéanamh. Trasna an seo. Agus tógabhóg é líon ruair chun róthapa a dhéanamh. Lean aráig ná bhíomhóra. Agus an seo freisin fio, den lína mar sin, lína eile mar sin, agus lína sios mar sin, agus lína sios, agus trasna agus sios mar sin, agus lína mar sin, sios. Sin den rud mar seo. Té sios an seo, agus trasna agus suas, agus sios, agus amach mar sin. Den lína is deach mar sin, agus ná den dermid gohfuil rud sios an seo. Cábh le scéal, sios mar seo, chun an ceann chur an seo, an ceann an seo. Bhíonn siad 6 í bholach, agus den lína mar sin, agus suas, agus an sin den lína amach agus sios mar sin, lína amach agus sios mar sin, agus den lína mar sin, agus 1, 2, 3. Agus an seo freisin dá le scéal. Sios arís mar sin, Céim. One, 2, 3. Agus arís amach mar sin,
terrible beag an seo. Agus tíhile, tíon líne, sios mar sin, agus suas mar sin, 1, 2, 3. So sin, rubm an seo, agus rubm an seo. A rís, ní mi cínta cén sort turtar atá I gceist, ach sin turtar inniu. Agus tá sin éasca dhéanamh, tá gach den áilte turtar a tharraingt. Agus mar sin, tásúla gom gur sin cear go leor, agus gur sprí agaibh, agus gur mír mágah. Slán.